Mor ikke ei jaganot ene jei, iye hoide, otite ekka firi jebatte mone hor. Otite fire jawa. Ek somoy sroddheyo Bonobhante ekka Lungudu theke iya Diginala theke jon jidu elo, Lungudu tin dile elo. Te sei, mane ek bojor goto ode na ode probojje oyong mui Lungudu eneye. Te probojje mane sekke jekke probojje oye jongor, sekke hub kothin somoy elo. Gade gade sek gora oi. Te sekke bunduk padeye. Bot ekkan nirapot noi, nuko ekkan nirapot noi. Te sanye obosta elo. Tar poreo mor probojje obar agroho siyan onek hoda. Ar proyojone bada mane na. Se dor dor boi boi obostar moddhe mui enei sroddheyo Bonobhante dorson guri. Te sidu probojje lab gocchongi. Te probojje lab gurinei mane dirghokal Bonobhanter iye hoide pase pase elung. Te ikke mor monot porette jekke, hi hoide Lungudu tin dile Bono Biharot elong. Te sekke jokhon hi hoide sadinota Bangladesh, sadinota juddho jokhon suru olo, Mujahid bahini goton, hi hoide, iya, Pakistane, sekke olode Pakistan. Te Mujahid bahini et bhorti gojje sekke Pakistan government-e. Te se bahinir moddhe onek Changma jog duon. Tar pore sekke ui hi hoide, iye thegebar lai, hi hoide Pakistane, mane bidroho thegebatte, se bidroho thegebar lai te to hub chesta gojje. Sej porjonto Bharotborsho harone te thegei no pare, Bharotborsho ene pojjegi. Te sekke Lungudut Tibboti sonye ei pojjonti. Te sindi oi ya tha hojjema hologo sindi ene tara ei juddho sole, eto suno jai burung burang burung burang juddho uguledi ai. Te sittun pore porobottidi te Bangladesh iya, hi hoide, Pakistan sonyo jon pispa oyon. Te togon Bharoto sonyogun tara se jogei anyon, tara bori notton de ai. Ekka motamoti huru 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 juddho, dhum dham dhum dham juddho suno jai. Ar juddho sobdo oi, suno jai. Te sanye guri, te hi hoide, Meini bazar par oyondi, Tibboti sonyo ene gotte gotte, idu Lungudu thana capture olo, idu Lungondi. Te sekke sidu Bharote boma pelebo, omuk somuk, hodo gujob te eloi. Te sekke hi hoide, Meju Lungondi, ta Bharoto birodhi prothom tara elak, se Mejuun Tibboti sonyoun ene tara gelak koi dei. Tahole ei sekke nana babotte somossya harone ei Botsopal, iya Botsopal noi, te ekke bise pale Ajjopal, Songhopal, tara idu de ecchon. Mui elung Bonobhante loge. Te sej porjonto tara buk no bane de ecchon. Te jeredi nana harone onek gujobor maddhome jamela onei, te sidu thebar condition nei. Sidu parshoboti area-t mane khepanostro marodon Bharoto sonyo gune. Te ekke obosso ami idu jekke ecche, sekke obosso, sidu no Lungondi, iya, hi hoide, Tibbot sonyogun, sekke elakke Mejuun. Prothom ai. Ei je Mejuun thakakalin, te ami hi hoide, ei jamela jokhon suru or, juddho boma ta pole malen, ot boma pore, hi hoide puri pare. Te ami te Bonobhante medi badiye de, ja buro siga pore hoi ja, ekkan hi hoide no toiri otto. Te sikke guri, jeredi mui jelung di bujje, sueng hanar por, te buro siga pore honge, Bonobhante dager, sekke do mobile tobail nei. Te hajei adi adi jeinei jei gora pore hamani. Te mui jeinei jei tara dagi annongoi. Bonobhante hoide, "Boat ano, nouko, iya, nouko ano." Sekke do boat-o nei. Isut bot nei. Daat tana pore sekke. Te se hi hoide nouko ani anai. Te ami elong Bonobhante loi. Last-e. Te ene idu, hi hoide Bebonsora, se ashram guri dilak. Bisoton iyan nirot Sandipani jibe elo ai. Te elo idu. Potte song dagi aro onnanno ubosok ubosika elak. Sei pasapasi te Bonobhante dami icche, tara bidire ponno kutir banei don. Sen mor ekhono monot bajede ai. Te siyot Bonobhante belle dhormo hoda hoi. Idu tare hi hoide iya theng sibi dena, bhat, hattanot bhat elo, bhat sibi dena, siya mane gorong mui. Te idu sanye guri ami hoyek mas oye. Te poroborti ekka Tibet sonjon icchon, Mizo unde siyen do hobor olo, te gelonge aro bekkun, bek gurilong. Te ene ene sidu Tibboti sonjo ama hiyongot eja dojjon. Sanye bibhinno dhoronor iye age. Hi hoide sidu uttan potton, mane iya, bolle bolle do aje sekke do Pakistan-e sason gojje, ikke do Bharotor sason olloi. Notun Bangla sristi or, uno uni maramari. Te ekko hi hoide, sekke emon bhoyaboho obosta elo. Sekke ei subol dagi jokke Rangamattiettun ekkan bottoi jadon. Jeredi oi mane tara bottan guli gora oye. Ekko olode hi hoide compounder, ekko doctor. Te bole guli oye, is hoide motte guli lakke de hor bole. Te hi hoide don hoide mo bekko, mor hi hoide poribar age tara ekka di dogoi. Hi hoide sanye guri, nana babotte gujob hoda batta, ekkan bodol hono nirapotta nei. Nana kisu ekka mane dadi polla boli ghotona ghotte. To ja hok sekke, se karone ami iyot ene jagaganot sekke do jar elo, har har jaga elo. Te Bono Bihar do sanye esthayi protistito noi, ponno kutir ai. Se ponno kutiranot hoyek mas thede ami jeyegoi. Te ene ene se jagagan mottun monot utte, te se jagano hoda sekke honge se jagan hidikke age, thik age ne nei. Te hidikke hidikke obosta, dajje dagi ene dogol ojjon di. Ene ene se hodanot mane iya tulo para oine oi. Te iyot hiyong guribatte ekkan, se jagan jate ekkan sriti thai. Te sette ei biharan poritto batte prostab ekkan hi hoide guruttopurno oi jiyegoi. Te siyan idu dai dai gune jokke agroho pojon gojjon, ekkene idu porjonto olode ai. Tahole mor jibonot je itihas, te ekkan jemon Lungudu Bihar protistha kolpe siyot mor bhumika no elo. Siyot mui probojje obar agedi Bonobhante icche. Bishesoto bhumika olode Onil chairman. Te jekke degin ela jinis phang gojjegoi. Bele Lungudu, bele bhante ami tore phang gora icche. Lungudu tin dila. Poile do Lungudu elo. Ya tin dilar nam bucche de sekke Bonobhante ejonar por por. To ja hok, te siyot Bonobhante ejonar pore mo probojje oyong mui. Te se hoite mor bhumika hi? Bhumika se hoite jotogulo oitihasik bihar bottoman age, mui sangotte ai Bono Bihar age. Ei Bono Bihar jodi no odo, Bonobhante no odo, aro bohut idu mane je problem bhog golakkun, jemon iyot moddhe bihar mane hingiri olo, iyot hiyongan bole hitte gurutto olo, besi onjol olode ei area bo rokka guribatte. Jemon sidikke guri olode indi Bornasuri, hi hoide Rupbandoro je hiyongan Bono Biharan ai. Jemon siyan ore sidikke sidikke, siyan songram gotte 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 siyan ebar ekka alo dicche. Onno rokom rokka oye. Bohut tenga poije horoj gora pojje. Nana case tes omuk somuk. Te ekkene prai ekkan mane hi hoide solution ekkan ecche. Te siyano edikke guri ekkan motamoti oi wall de parai. Mane so, mui sangotte siyan babongotte ai. Duniyat baji thana ar juddho, juddho. Juddho sara hissu nei. Iyan ekkan juddho. Hi juddho? Moitri juddho, ar hi buddhimotta juddho. Ini jodi ei muhurto moddhe gora no odo, edokkon oi duli milakkun doi. Ui jodi mane burigun no hede, dottane do ha dojje. Ego jai je bak duri hei nejar, tui jodi pil no hele, mu no bele, tale dottan goda gilibo tore. Tahole thik se babotte, iyo mane buddhimotta jodi ham gora no jedo, dhormoan jodi ekkena utsaho uddona no gotta, tomar birat kalkada olun. Jemni hi hoide iren moddhe Boronasiri obosta je jani ai. Thik sanye ekka condition, mane edikke fighting guri gare baji tana. Tahole jiyot boga obak, jiyot enmenno, jiyot porajito oye, se jagat beri besi bejal oye. Aje e fighting guri bajana. Ecche so fighting guri hingiri bajana. Jemon ecche Lungudo tin tella jagani. Agedi hoijon elakke dari bola. Bana bazarot hoijon. Ikkine goda se Lungudo adam gram. Ek capture. Changma noyo dege. Tar pore yo Bono Bihar ne se jar ageye. Se biharan no odo. Siyen somudo sidi Changma jeyo no lagon. Aje se obosta olun. Tahole ei Bono Bihar, Lungudo Bono Bihar, Bono Biharane se area porjonto jaga ragei pacche de, ekmatro dhormoan doi. Ramatte Bon Bihar so, Ramatte Bono Bihar, iri olo, siyen ekka itihas age. Jekke hi hoide, Buro Rani, jekke Hogonakko Rai, ebong iya, jemon iya, hi hoide, Binita Rai, tara Bonobhantere pang gora ecchon, Oddut Dewan, Lady MP, te Sneha Babu, Haligojjo Lokno Kumar, tara aro eni neni, Arun Babu, tara je hi hoide Somar Babu, sigun te mili malai Bonobhantere pang gojjon di, Bonobhante pang no loi. Te ekke Bonobhante loge elung mui. Te jekke mui honge, pang no loi, helle eccho. Te mui Bonobhantere hom, ekka mui tare convince gurim, je hono upaye, ecche bhat hago, hille mane eba, ta eba benne. Lungudor oyon, te benne ecchon. Mui redot Bonobhantere bujeyong. Mui honge bhante pang loi, townot sedokke jagat prochar gotte lage, kendro lage. Bono Bihar laibo, office-o pang loi. Te benne mui nije daitto ninei Phulbaritto dongoi gojei. Sadhubad janei onumodon oye. Te se hoite se Bono Bihar protistha kolpeo mor sidu bohut porishrom gora pocche. Se Bono Bihar protistha guri garai, hodo dage do boi, surer boi elo, hodo babotte gaj baj ekkan ni no pare, akke sure handoi. Ot Lokno Kumar muri geleo, hajar hajar muri jeyon, Babu Himengsu, Lokno Kumar, te poille tara elakke sobcheye mane iya, hi hoide active kormi ai sidu, Ramatte. Ar onno onno gun do sagori mari goron jara, tara do eto besi bhumika guribar noi, tara besto manuj. Edin ede siyon moddhe mui jene je Lungudottun hi hoide Debashish Rai, ta bhei ekjon, aro se iya hi hoide iya, ei, ego aro hi hoide ta driver, Jayat Bodo driver, Somai Bichar Babu. Te sei mane tara hoja jinis anyon doi more. Te Bono Bihar, te direction guri garai banei banai. Te tare hi hoide 74 75 Ingreji to no ande idu borsa dhuri bette. Jeredi hi hoide tara idu bebosta guri garai ghor bani didai. Te dotola botto ani ene bojeyongi mui. Te bojei bajai, te hi hoide Bono Bihar biline prochar lab gurilo. Te se jagan je bottomane ekke ami degitte, se jagan Bono Bihar tirtho oi jiyegoi. Se Bono Bihar noi do, sini olode Bangalpara. Sidu Changma jebatte bot bireba jaga oi no pelakkun. Se Bono Bihar subade Bolpeye adam, tar pore undi hi hoide Chokroparat bosoti sthapan suru, tar pore aro onnanno baledi adam gote gote parshoboti, bono parshoboti dippun, te Changmagune dol ojjon do. Bono Bihar jo jeye. Ar judi Bono Bihar no odo, ekko jummo no gelakkun, bek dadi bola, sero bola, ekkan bot birebar, nugo birebar jaga no tulun. Mui sange ai. Tahole edokkon hi olun obosta? Oto guru soron olo. Tahole ikkine ei je hi hoide mane dhormo ane hi gocche ai, sange jat pore. Jeddur porjonto age, e porjonto. Jemon ecche judi hi hoide, degi nela Bono Bihar judi no odo, siyano goda Bangal dari bola ye olun de. Hi? Te sanye guri, ikke Bono Bihar indi undi sori sidi jan pocche. Mane Bono Bihar development lokko guri je ekkan indi undi mondir bacche, tale sini no odo, edokkone Changma motamuti ekkore hahagar purilun. Ei jagani mane ekko Changma poribar thebatte hono iya bhalo obosta no thelo. Tahole sekke hi olun? Aro corner, aro corner. Ikke ekka movement guribele subide agede ekmatro dhormoan karone, Bono Bihar karone. Tahole dhormoane hotodur ei jador proti proyojon, ei jador rokka guri ejer, ijek bile pai.